orang babarengan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Haturan langkung ti payun nada agungnya palalun. Dumesim kuring tos kumawantun calik di payun. Sanes maksad bade nungtun. Ieu mah urang dieu gaduh panuhun. Ku kitu hapunten anu kasuhun, kapala wargi anu linggih di payun, ka alim ulama teu kakantun, ka umaro nu dipikayung-yun, mudah-mudahan hirupna sing rarukun. Amin. Komo kadang deui cenah di dieu rek aya pemilu. Kadang deui di dieu rek aya pamilu. Mi HP kanu meunang ulah gede hulu. Anu eleh ulah gugurutu. Da di dunia mangan ukur pa aku-aku. Dan nu boga mah tetep Allah nu Maha Satu. Dan nu menang nu ieu nu itu harga mah tetep sakitu. Minyak tanah kitu, beas kitu, keletik sakitu. Komo kedeung deui harga bensin bejana rek bitu. Da bejana kalemur-lemur geus teu kabeli sapatu. Sabab jalana oge batu. Alhamdulillah masih kena bisa nyatu. Bari awak teh nyeri huntu sakitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ieu penting teuing teu? Penting teuing teu? Kuat tapi ka jam 3. Nopi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah. Berarti orang dia ahli ngabohong. Sanu kuat di ka jam 3 di tangah aja pamaehan aing atuh. Ieu teh kampung naon ngaranna? Kampung Kendal. Bu, ceramah nggak usah panjang-panjang. No penting mah saya ceramah orang dia balik mawa el. Jawab yang semangat. Saya ceramah orang dia balik mawa el. Aing balik mawa amal. Amal. Aing era ku Kang Haji Jaki. Tapi saya bangga diundang ceramah oleh masyarakat Kampung Kendal. Wabil khusus diundang oleh Pun Lanceuk Kang Haji Jaki dalam rangka peringatan Maulid. Kenapa saya bangga? Ternyata Ustadz di Kampung Kendal sukses ngabina umat. Kiaina berhasil ngadidik umat. Tokoh masyarakat dan aparatur pemerintah di Kendal hebat ngadidik, ngabina, ngabimbing umat. Buktina alhamdulillah di dieu mah ibu-ibuna awewena kompak kabeh mareke tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah kabeh make tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah. Di dieu mah. Teuing sia balik di dieu mah. Kanyahoan sia ku aing nu tara biasa make tiung nage nyarareng soal. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah, Bu, ibu-ibu jadi perempuan harus banyak syukur. Kalau Ustadz entis dijadikan perempuan oleh Allah, demi Allah rek tunggal penting aing sujud syukur ke Allah. Jadi perempuan itu indah, Pak. Dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya. Betul. Hidup di dunia tanpa wanita tidak indah. Betul. Makanya tolong catat, kenapa perempuan tidak Allah ciptakan dari tulang kepala? Karena perempuan diciptakan oleh Allah bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, sehebat apapun ilmu kalian sebagai perempuan, demi Allah yang menjadi pemimpin dalam keluarga itu adalah laki-laki. Betul. Kenapa perempuan tidak Allah ciptakan dari tulang tak-tak? Kunaon awewe teu dicieun tina tulang tak-tak? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi beban keluarga. Kunaon awewe teu dicieun tina tulang tonggong? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Kunaon awewe teu dicieun tina tulang leungeun? Tolong catat, karena perempuan diciptakan oleh Allah bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa perempuan tidak Allah ciptakan dari tulang kaki? Kunaon awet dari jian tina tulang suku? Karena catat, perempuan diciptakan oleh Allah bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk dihinakan, bukan untuk diremehkan, bukan untuk dinistakan,
lain dinya nyeri, bukan untuk disakiti, tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hati perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Tepuk tangan atuh sia. Aing nepi ka eungap-eungap cara rici. Bener nih orang Kendal nggak tahu pulang terima kasih ya. Tapi saya tanya bapak-bapak, Pak, bapak-bapak di taroreknya, Pak, ayo tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Cing ibu-ibu, tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Hei tulang iga bengkok apa lempeng? Hei bengkok apa lempeng? Si bengkok. Awe mah tulang iga bengkok dilempengkeun tarik teuing potong. Henteu dilempengkeun bengkok. Makana aing kadang-kadang boga pamajikan serba salah. Enggak dibentak, ngiri diteureun. Dibentak terlalu kenceng, gege mau pakaian minta diserahkan. Makanya orang Indonesia mah bingung, susah, stres, liar, nggak pernah hilang. Kelengit, hiji sok maksakeun meuli barang nu can waktuna dibeli. Nomor kedua sok maksakeun meuli barang nu can pantes dibeli. Makanya di dunia internasional Indonesia disebut sifatnya konsumtif. Apa artinya konsumtif? Orang Kendal mah nyieun teu bisa, duit teu boga, kahayang loba, ngiridit sia dilobakeun. Betul. Boga duit 20 juta belagu hayang meuli Avanza. Avanza teh 185 juta, 20 juta can waktuna meuli Avanza. Dasar orang Kendal hayang stres, dipakai uang muka sabulan 4.500.000, 5 tahunan 5 tahun sia lieur teureun-eureun. Gablek duit 2,5 juta, belagu hayang meuli Nmax. Hei, Nmax 28 juta, 2,5 juta sia meuli sepeda. 2,5 juta pengen beli Nmax, belum waktunya. Dasar orang Kendal hayang stres, pakai uang muka sabulan 1.300.000, 3 tahunan atau 3 tahun sia stres teureun-eureun. Bu, orang kaya beli kulkas jangan diikutin. Jelema beunghar meuli lemari es jangan diikutin. Kang Haji Jaki, Pak Camat, Pak Lurah beli kulkas jangan diikutin. Jelema beunghar membeli kulkas, duitna loba, kulkasna lain menang ngiridit. Jadi pas dibuka teh kulkasna ge alus jerona teh. Anggur hejo, anggur beureum, apel hejo, apel beureum, buah pir, markisa, strawberry, jeruk, anggur, samangka, buah kiwi, buah naga. Ieu giliran orang Kendal. Sia teu boga duit maksakeun meuli kulkas kuat ngiridit, tah panas tatangana meuli. Oi pas dibuka kulkasna jerona teh cai we doang. Amit-amit. Cerita tanggana pas dibuka, ieu kulkas apa susukan? Sakalina dibuka isukan teh apel ngajajar, padahal terong sia nu hararejo teh. Sakalina dibuka isukan teh anggur berjejer, padahal leunca nu hararejo. Naudzubillahi min. Makanya perempuan ini dihormati oleh Islam, diagungkan oleh Rasul, dimuliakan oleh Allah. Yuk kita lihat sejarah di zaman jahiliyah, wanita ini hina di hadapan masyarakat. Sayyidina Umar bin Khattab pernah ngubur anaknya yang perempuan, hidup-hidup saking malu punya anak perempuan. Di zaman peradaban Romawi sebelum Rasul dilahirkan, wanita dijual bebas di pasar. Di zaman peradaban Yunani sebelum Rasul dilahirkan, laki-laki berhak menjual istrinya dengan bebas. Di Cina, Pak, di Cina itu ada kampung namanya kampung Guangzhou. Di Guangzhou aya masjid umurna 1355 tahun, ngaranna Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas.
sebelum Rasulullah mengutus sahabatnya yang mulia Sa'ad bin Abi Waqqas menyebarkan agama Islam di negara Cina. Tolong catat oleh masyarakat Kendal, di Cina sebelum ada Islam rajanya istrinya 1000. Di Cina kerjana yang Islam rajana pamajikana 1000. Bu 1000. 1000. Pak 1000. Ya hiji liur wae atuh. Di Cina kerjana yang Islam rajana pamajikana 1000. Nepi ka aing bingung iraha make kolorna eta raja. Aing ge pamajikan hiji geus merosot teh 1000. Tapi setelah datangnya Islam, setelah datangnya ajaran ilahiyah, datangnya ajaran samawat, datangnya ajaran baginda Nabi, yang namanya perempuan diangkat derajatnya oleh Islam. Rasul yang berani memproklamirkan, kata Rasul, derajatnya seorang ibu dibandingkan dengan ayah jauh lebih tinggi derajatnya seorang ibu, 3 kali lipat dibandingkan dengan ayah. Alhamdulillah. Makanya ahli qasidah sok gogorowo kan di panggung, Pak. Ibu kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi terus kerja anaknya 12. Tete judul laguna Pak awewe atul. Coba saya tanya ibu-ibu jawab yang kompak, hayang asup surga. Orang Kendal jawab, mumpung kita di hadir Rasul biar jadi doa. Hayang asup surga. Biasa banget surga di dia mah. Jangankan kita, wali saja teriak-teriak. Kata wali, ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali tak pantas masuk surga, apalagi orang Kendal. Komo iya, komo itu kan. Apalagi saya yang ngomong, wali tidak pantas masuk surga. Tapi saya berdoa malam hari ini, ya Rabbana, dengan keberkahan peringatan Maulid, dengan keagungan Nabimu, dengan kebesaran Nabimu, jadikan Inu hadir kabeh dicatat jadi ahli surga. Saya tanya, jawab yang kompak, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Pak, tolong catat, surga nu agung tadi simpen hanapeun dampa suku malaikat. Allah tenenan surga hanapeun dampa suku Rasul. Allah tenyimpen surga hanapeun dampa suku Nabi. Allah tenyimpen surga hanapeun dampa suku wali. Allah nggak nyimpen surga di bawah telapak kaki para kiai, tapi Allah menghormati awewe. Allah menghormati jasanya seorang ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga yang agung, surga yang mulia, surga yang suci disimpan ku Allah hanapeun dampa sampean ibu-ibu. Entok ditempoan. Nah saya tak makai nempoan. Ke budak ieu balik diri kokoreh karena suku Inung. Mana surga mi surga. Cek Inungna coba tempo ku sia tah. Ya budakna bingung, ya surga teh baru laki ya teh. Bari hideung bau asu. Artinya keridhaan Allah ada dalam keridhaan seorang ibu. Ridho Allah ayat dina ridho ibu. Makanya saya titip pesan kepada masyarakat yang hadir. Hei orang Kendal, tong macem-macem siakan dijadi indung. Letah indung seukeut Pak. Tidak ada doa yang bisa menggoyangkan aras Allah kecuali doanya ibu. Tidak ada doa yang bisa menembus 7 lapis langit kecuali doanya ibu. Tidak ada doa yang bisa melebihi doanya seorang ibu. Letah inung maseukeut saciluh metuh saucap nyata, ngomong naon jadi kenyataan. Pak,
Pak, tidak ada dalam kamusnya jelema nu sukses jelema nu doraka ka inung bapak. Eueuh dina sejarahna jelema nu berhasil di dunia jelema nu nganyenyeri inung bapak. Silakan kalian buka sejarah, buka biografi orang sukses dari zaman Nabi Adam sampai detik ini. Orang yang sukses dan berhasil adalah orang yang membahagiakan dan mengabdi kepada orang tua. Mentak jelema nu doraka ka inung bapak macam orang kulon mah kaluhur moal sirungan kahanap moal akaran. Lamun dileuweung kayu dangdeur, lamun dilemur kayu randu, dipake pamikul bengkung, dipake pamengkeut bingkeng, dipake sulut teu wayura acan mata kieu kanu niu paling jago di jeung tarumpah, di luhur dicekek, dihandap ditincak, paling hebat nincak di koto. Eta jelema nu doraga ka inung bapak. Pak, ibu yang dulu saking lidahnya tajam, inung urang baheula ngubaran anak teu kudu ku dokter. Ibu-ibu yang dulu bisa jadi dokter spesialis anak, dokter anak teu laku, puskesmas nu datang, rumah sakit teu payu. Naon sababna letah inungna bisa jadi obat. Beledak budak tidagor kena tiang masjid. Benjol sagede bola kasti. Kemana Cek? Kemana? Oh arek kieu, oh mangga kieu. Nah kieu aja lah tuh. Mangga kieu. Ayo kieu. Asa kakara kayak seumur jadi mau balik ngaji pabelit jeung nu kieu atuh. Ya udah panitia karunya kieu mangga. Karunya. Jadi supaya acaranya tertib, acaranya tidak ada yang jalan-jalan, acaranya khidmat. Udah, panitia. Acara kita skor dulu. Hayu urang kieu babarangan. Di mana kieu? Gara-gara kieu aing jadi poho ngaji nepi ka mana tuh dia ngaji? Orang tua dulu lidahnya tajam, beledak budak tidagor karena tiang listrik tarana yang dokter 24 jam nyokot buuk inungna gesak-gesak benjona bari maca bismillah 2 jam kempes. Betul Bu? Marek diubaran ku buuk kumaha da buukna arareuweuh atuh sia mah. Dulu anak sakit mata nyeri panon gak pernah cari insto dan pisin, dokter mata mah mahal. Lamun budak nyeri panon sakit mata dijilat sama lidah ibunya, nyokot daun seureuh asupkeun kana cai, cacalakeun kana panonna bari maca bismillah 1 hari sembuh. Betul? Baheula mah budak raheut gudawang baloboran ku getih. Sekarang melari ke dokter minta dijahit. Dulu tidak, orang tua lidahnya tajam, budak raheut gudawang baloboran ku getih, lari pinggir rumah nyokot daun babadotan, gecek ku inungna ciduhan, tapalkeun 2 poe garing nepi ka ciduh inung jadi betadin. Baheula mah budak batuk wae penting batuk, berang batuk, isuk batuk, batuk teureun-eureun. Gak pernah cari rekosin, gak pernah cari laserin. Dokter anak mah mahal ke rumah sakit, teu boga duitna. Lamun budak batuk teureun-eureun, inungna jadi dokter lompat ka dapur nyokot cikur ngora, gayem ku inungna geus lemes wawalekeun ngana beueur budak 3 poe paeh. Atuh mah nya cager wae. Eta mah macak penyakitna parah, paru-paru basah. Naon hubunganna tuh sia cikur jeung paru-paru. Dulu anak masuk angin jadi beteng kembung, gak pernah cari diapet ting dialet, tolak angin mah teu wararawuheun. Kalau budak masuk angin kembung jadi beteng, ibunya hebat bisa jadi dokter, lompat ke dapur nyokot minyak tanah. Bener teu bah? Baheula mah keur jadi beteng ku minyak tanah. Kula baheula keur leutik sok asup angin, ibu saya lari ke dapur nyokot minyak tanah. Usapan beteng kula ku minyak tanah, untung beteng aing teu diduruk. Minyak tanah sambil dioles-oles sambil dibacain doana lain sholawat fatih, lain sholawat ummi, lain kulhu, lain palak binas. Baheula mah doana ge doa kolot, jampena ge jampe kolot. Kalau kata kampung saya orang Cimande jang jawokan. Tapi awas hei orang Kendal, jangan menyepelekan jang jawokan. Tong ngahina jang jawokan, Allah tidak melihat doanya, Allah ningali jampena. Tapi yang Allah lihat seorang ibu yang hatinya tulus ikhlas tanpa pamrih mencintai anak. Beri diusapan teh ku minyak tanah di jampe, cakakak ceuweuh, injuk talina di dahar di beuweung, hitut jadina dut. Naon sababna kolot baheula mah letahna seuk? Jawab yang semangat, letahna seuk. Kunaon kolot baheula seukeut? Sabab loba jik. Gigong. Zikir. Nasi meli jauh-jauh jigong kana zikir atuh.
Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam? Karena banyak jik. Jawab, banyak jik. Kunaon kolot baheula make loba zikir baheula mah eueuh nu ngaganggu jik. Handphone, telepon, radio, TV, Android, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, dan listrikna eueuh. Mbah heula mah TV ge hitam putih. Bari make aki hurungna ge make listrik. Lamun aki narek beak teh gambarna teh nyiut teh ngaleutik. Nah, kolot baheula mah sareuli da rumah asa. Dan acara televisi dulu nggak merusak umat Islam, Pak. Acara TV dulu teu ngarusak umat Islam. Acara TV baheula mah stasiun naon ukur hiji TVRI mah teu ngaganggu umat Islam. Jam 5 hurung, jam 8 rumek deui. Jam 8 hurung, jam 10 paeh deui. Acara televisi sekarang banyak yang merusak umat Islam. Jawab yang kompak, betul. Acara TV loba nu ngaganggu umat Islam, betul. Acara televisi banyak menyesatkan umat Islam, betul. Acara televisi banyak yang memurtadkan dan mengkafirkan umat Islam, betul. Loba budak mau ngaji gara-gara TV, betul. Budak mau sekolah gara-gara TV, betul. Ibu-ibu siap poho sholat duha gara-gara TV, betul. Masjid kosong gara-gara. Coba yang tanya ibu-ibu. Bu, jawab yang keras, sing kompak, jujur. Cicing siapa bapak-bapak? Ibu-ibu khusus. Bu, di Masjid Istiqlal ieu lamun subuh aya 500 orang eueuh. Cicing ibu-ibu. Bu, di Masjid Istiqlal lamun subuh aya 500 orang eueuh. 400, 300, 200, 100, 50. Aisyah lagi sia kamarana tuh. Molor. Naudzubillahi min. Atuh jam-jam aing geus meuni kuriweuh atuh. Bu, acara televisi sekarang banyak yang merusak umat Islam. Di jam 1 di jam 1 muter teureun-eureun umat Islam banyak yang diganggu ibadahnya. Acara televisi lain TVRI doang ini mah Pak. TVRI, ANTV, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RT Uci, RT Ukar, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, RT Wahyu, RT Makmur aya di dinya. Naudzubillahi min. Beda dengan orang tua dulu. Orang tua dulu mah nutuan pare dina naon? Nutuan pare naon? Nutuan anak make naon? Nutuan pare na lisung make halu kolot baheula mah zikir pantes parena jadi pare barokah saeutik mah loba nyesa dihakan teh jadi panyakit. Bari nutuan pare teh kentrung-kentrung sholawat. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salat salamullah ala Yasin. Ngisikan teh ngomah beas. Bari ngisikan teh kolot baheula mah zikir. Tawassalna. Nah kitu ngisikan mah. Tawassalna wa bil wa kulli muja bi beasna bersih bawa balik ka imahna sakalian jeung cai beas. Da bisi salakina minta cai susu. Bawa ting mah cai beas ya digulaan. Nepi ka imahna asupkeun kana asupan lain mejikom baheula mah aseup. Bari nirunsieuna dina naon? Hau komo usum hujan kos kieu suluh bararaseuh lila ka asakna teh. Diupan hau teh ku nini kepoh. Ayo hurung henteu leho sagede bohlam. Atuh leho pabolit jeung mehong bari beungeut nini atuh makin rusak kitu. Geus asak saeutik tunggepkeun kana dulang, anu dulangna semplek sawareh gigirna make seng teh geuning sabelah. Bae di keberan make naon? Hihit eta teh ngakeul ngaranna teh. Oh, Pak. Lamun ibu saya lagi ngakeul aing keur main bola ge lulumpatan. Oh, lamun inung keur ngakeul teh abdi mah cicinge gigireun dulang ing sreuk eta nu moal tungtungna diketuk-ketuk make uyah handet-handet. Ngeulah.
Geberan teh make hit illahi sa minal afa wa min bi paun sekolahan langka universitas gak kenal rakyat bawa bodoh tapi rakyat barokah kewauhun jeung raskin betul raskin beras orang tidaklah harwai serius lihat berita saking bengharna Raja Saudi jalan-jalan ke Indonesia 800 orang dibawa Jokowi kemarin ke luar negeri aing diadakan saking kayanya Raja Saudi Pak mau turun dari pesawat pas beneran mau dari pesawat saking kayanya Raja Saudi mau turun di Halim Perdana Kusuma turun dari pesawat saking kayanya bawa tangga sendiri tangganya terbuat dari emas saking bengharna Raja Saudi mau tangga sorangan tangganya terbuat dari emas pas turun di Jakarta tanggana mogok lebok sekali belagu taraja mau pamer emas ke orang Indonesia tenyahun Raja Salman Indonesia ini gudangnya emas betul Gunung Pongkor ratusan tahun digali gak pernah habis Gunung Keresek di Cibudeg emasnya digali ngapoe tereken beak Gunung Tulang di Banten emasnya di Pagalian ngapoe habis-habis Gunung Rosa di Sukabumi emasnya digalian gak pernah habis Freeport Irian Jaya emasnya melimpah bukan sekilo 2 kilo tonan emas dirampok oleh bangsa asing tonan emas Indonesia dirampok oleh penjajah asing nggak pernah habis Jawa Timur Jawa Tengah emas nanti loba emas Ayo emas Joko emas Beni emas Nalin Koneng duduk tapi Pak mohon maaf Saudi Arabia kaya tapi kekayaan Saudi ngan ukur di jero bumi kekayaan Saudi Arabia ngan ukur di jero tanah yang mereka punya hanya minyak bumi emas hitam di luar bumi tanahnya tandus tanahnya gersang tanahnya hanya hamparan padang pasir dan bebatuan saya Pak pembimbing umroh setiap tahun saya bisa 5 kali ke Saudi dan saya tahu betul Saudi kalau ada yang pernah umroh dan haji kalau naik bis di Jeddah ke Madinah di Madinah ke Mekah tinggali kupanon sepanjang jalan luka tinggali kupanon lain tanggal kadu lain tanggal kelapa lain tanggal puket lain tanggal rambutan tapi yang dilihat oleh mata hanya hamparan padang yang pasir hanya padang pasir yang tandus tanah yang gersang tanah yang panas aya gunung lain gunung Tanggalan tapi gunung batu panas aing kebetah di Saudi kebetah betah kumah dulu tebogai tapi Saudi Arabia tanahnya tandus tapi hebat bisa ngegaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan yai gaji imam Masjidil Haram 3,8 miliar imam Masjid Nabawi di Madinah jangan main-main Pak 2,7 miliar per bulan di masjid pakai Jumat deh. Masjid pakai Jumat deh. Pindahkan ke Saudi. Iya lamun Masjid Istiqlal ayat di Saudi, Masjid Kang Haji Jaki ayat di Saudi, tiap masjid yang dipakai sholat Jumat, tiap masjid anu pakai Jumatan di Saudi, imam masjid Jumat digaji oleh pemerintah Saudi 250 juta per bulan. Aing nanya di Kendal gaji imam Baradui. Lain serius ya baraduit gratis yang ngisi di pom bensin mayar imam gratis makanya tolong catat Pak RT sampaikan ke Pak RW sampaikan kepada pejabat sementara tolong sampaikan kepada camat bejakeun ke bupati tolong sampaikan kepada gubernur pangbejakeun ke Presiden Jokowi ternyata benar masyarakat yang jawab sendiri
di Indonesia, pemerintah dan rakyatnya wajib cinta ke kiai, wajib cinta ke ulama, wajib cinta ke ustaz, wajib cinta ke pimpinan pondok pesantren, wajib cinta ke ulama, wajib cinta ke guru ngaji, wajib cinta ke yang masjid. Dijawab usia, oh gajian. Sedih aing jadi ke Indonesia yang lewe aing jadi ke Indonesia sedih pak, gawe tara gaji temenan coba kamari anyar kene diudag-udag kuno gelo PKI haram jadah kuno gelo kan nu diudag-udag kiai kayang aing nu diudag-udag teh lurah atuh nu diudag pugolok teh camat atuh kiai teu boga gaji tara gawe nepi teh ka diberitana hei kemarin kiai diancam-ancam orang gila nepi teh ka diberitana Indonesia tahu semua pak di Bogor pak kayak kampung ngaranna kampung warung jambu. Ini bukan berita hoax, silakan periksa di internet masih banyak. Di warung jambu ada orang gila mencurigakan ditangkap keluarga. Pas ditangkap keluarga, orang gila mau watas, dibuka depan polisi. Di dalamnya ada golok, ada pisau, ada garpu menengaruncingan. Dan yang paling mengagetkan, di dalam tas orang gila itu ada kertas, di kertas tercantum nama-nama kiai lengkap di alamatnya. Pertanyaan anak nu belok nyaho alamat kiai di mana? Kiai Cianjur ditulis nama lengkap jeung alamatna, Kiai Sukabumi ditulis nama lengkap jeung alamatna, Kiai Depok ditulis nama jeung alamatna, Kiai Cianjur ditulis, Kiai Bogor ngaran aing aya. Goblok tapi tah. Ngaran aing aya. Ngaran aing aya. Kiai Hajin Tisutisna Cimande target. Wah, saya orang Cimande pak, siap-siap. Nah pinggang golok 2, motor aing golok 3, mobil golok 7, kamar aing golok, kamar mandi golok, ruang tamu golok. Nuntung tukang golok, itu aing dibelian. PKI mah, wah PKI mah. Haram jadah PKI ini bu aing. Tapi alhamdulillah pak, anak muda di Cimande kompak. Jujur, saya sampai menangis melihat kekompakan masyarakat membela ulama. Makanya saya titip pesan kepada warga masyarakat Kendal, titip pesan kepada warga masyarakat Pasar Kemis. Hei para pemuda, hei generasi bangsa, hei calon pemimpin-pemimpin umat, tolong catat siapapun orangnya, apapun jabatannya, siapapun jenis orangnya, mau presiden, mau bupati, mau camat, mau gubernur, mau TNI, mau polisi, siapa yang berani mengganggu ulama, siapa yang berani mengganggu ustaz, siapa yang berani mengusik-usik ulama, kita harus siap tampil paling depan membela ulama dengan bersimbah darah. Amin. Takbir. Ini kiai-kiai di Cimande diancam, anak mudanya datang ke imam. Assalamualaikum Bosan. Waalaikumsalam. Ayo nih budak marah-marah. Saya dengar ustaz di internet diancam. Kami tidak ridho ustaz Entis diancam. Ustaz Entis mau dibunuh. Ustaz Entis ditakut-takuti. Ustaz dibutuhkan umat. Ustaz dibutuhkan warga. Ustaz dibutuhkan ribuan masyarakat. Lebih baik kami anak muda yang mati daripada ustaz yang mati. Nos, ustaz saya sih tidak. Saya yang jaga. saya. Lima aing 50 orang budak muara jaga. Duit aing bea. Aing bea. Rokok di aing. Ngopi di aing. Ngaliwat duitnya di aing. Sapeting 500.000. Ya budak ngorar ngajagaan aing apa ngarampok aing. Tapi 2 hari kemudian ibu-ibu datang pengajian. Lohong lamun ngarora. Ini datang. Kompak 10 orang datang kali mah. Lima aing di bawa balsem. Oh ini kabeh. Aya naon mah datang-datang ka dieu. Ustaz harus hati-hati. Nya kunaon? Ustaz harus waspada. Nya kunaon? Ka mana-mana kudu dikawal. Nya kunaon? Sekarang ancamannya sudah parah Ustaz. Kenapa? Rumah Ustaz sudah ditandain. Ditandain gimana? Lihat di belakang Ustaz. Saya pikir nggak bohong pak. Pas kuaing tinggal di tukang, ternyata betul pak. Ini bukan berita hoax juga. Fakta mengatakan rumah saya sudah ditandain. Make cat kona bodoh di mahing dikali.
Aing teu bingung isuk-isuk melicet beureum di mata tangga becian ku aing ngabetan. Lieur. Atuh pira ku aing paeh sorangan. Arek kabeh kompak salamur paeh kabeh. Meuli aing ka material cat 50.000. Lihat beureum di mata tangga cing. Imah RT panggedena. Kesel aing ka RT bisnis sareng mere duit ka aing. Pas PKI datang pan PKI lieur gimana imah kiai ini seru apa tuh oh iya panggedein RT dipaehan penting lah RT paeng mah loba gantina iya. Saya tanya jawab yang kompak presiden can paeh nu hayang jadi presiden loba jawab yang kompak betul. Gubernur can paeh loba nu hayang jadi gubernur betul. Bupati can paeh loba nu hayang jadi bupati betul. Camat can paeh loba nu hayang jadi camat betul. Lurah ya tuh aya lurah can mau ya lurah untung pak lurah hadir lamun teu hadir paeh di wae sebenarnya. Lurah can mau loba nu hayang jadi lurah betul. RW separuh wae ya. RW can maot loba nu hayang jadi RW betul. RT can maot loba nu jadi RT betul. Tapi tolong catat kalau kiai yang meninggal, ustadz yang meninggal, ulama yang meninggal, abuya yang meninggal, tokoh masyarakat yang meninggal, pimpinan pondok pesantren yang meninggal, guru ngaji nu maot, imam masjid nu maot, demi Allah 1000 tahun belum tentu kita dapat pengganti yang sama. Syekh Nawawi Tanara Banten Al-Bantani, beliau meninggal di Mekah, dimakamkan di Ma'la, pengarang ratusan kitabnya jadi bahan rujukan ulama dunia. Maut tapi kaina ganti. Allah yarham sidahu Abu Yadimiyati sampai saat ini belum dapat pengganti yang sama. Abu Yas Bustami dicaringi sampai hari ini belum dapat pengganti yang sama. Mamatu Bagus Bakri di Pleret, pengarang puluhan kitabnya jadi bahan referensi rujukan ulama Jawa Barat. Sampai saat ini Mamatu Bagus Bakri belum ada gantinya. Mama Santini di Gentul, beliau pernah mondok pesantren di kota Mekah. Orang Mekah bingung dengan hafalan Mama Santini, orang Mekah bingung dengan kejeniusan Mama Santini, orang Mekah bingung dengan gaya pikir Mama Santini. Sampai orang Mekah teriak-teriak, la fata fil jawi ila Santini. Tidak ada pemuda yang hebat di Jawa kecuali Mama Santini. Mama Santini meninggal dunia di Gentur, sampai saat ini belum ada gantinya. Makanya di Mekah ulama dihormati, di Saudi ulama diagungkan, dimuliakan. Gaji imam masjid Jumat 250 juta per bulan. Padahal Indonesia negara kaya. Jawab yang kompak betul. Indonesia negara benghar betul. Indonesia negara makmur betul. Saya tanya, negara mana sealam dunia? Jangan nu boga 34 provinsi, hanya satu di dunia, yaitu Indo. Negara mana yang punya ribuan pulau-pulau? Indonesia. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Jawab yang semangat. Indo. Negara mana ribuan suku bangsa, Pak? Di Indonesia suku bangsa loh, Pak. Suku Sunda, suku Betawi, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Maluku, suku Makassar, suku Aceh, suku Kotok, suku Embe, suku Sapi, suku Kebo, suku Hayam, bahasa suku Hidung, siapa suku Jebrang, tinggal di Indonesia tuh suku Rorome. Nah di loba suku tadi. Saya tanya, jawab yang kompak. Negara mana yang punya ribuan bahasa? Di Indonesia bahasa lo Bapak. Saudi Arabia benghar bahasa hiji Arab. Dan Arab itu bukan milik Saudi saja. Qatar bahasa Arab, Yaman bahasa Arab, Kuwait bahasa Arab, Abu Dhabi bahasa Arab, Dubai bahasa Arab. Tapi di Indonesia hiji negara boga 668 bahasa. Subhanallah. Jawab. Bahasa Sun, Jaw, Iri, Papu, Maluk, Madur, At, Lam, Batak, Dayak, Minahasa. Tapi nupang bengharna bahasa se-Indonesia ngan ukur hiji bahasa Kendal. Wah, bahasa Sun bukan mentang-mentang saya orang Sunda, survei membuktikan di Sunda itu pembendaharaan katanya banyak.
Makanya Kiki Jamaluddin Pandeglang ngeunah mah ceramah bahasa Sunda, bener. Ngeunah ka mana-mana nyambung. Saya ceramah ngeunah bahasa Sunda, Pak. Hei, Sunda itu kaya. Nyebut dahar di Sunda loba, Pak. Dahar, daang, emam, mamam, tuang, ngedak, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, tetegek, ngelebok, gagars. 13 tepuk tangan untuk orang Sunda. Baharan kuat 13. Bahasa Indonesia manukul hiji makan udah kiai lagi makan kambing, lagi makan kiai jeung embe sarua, palurah lagi makan bebek, lagi makan lurah jeung bebek mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, pacamat nuju tuang, budak keur emam, bapak keur dahar, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat keur jajablog, jablay keur ngelebok. Beda. Mana eta orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok nyerakeun. Orang Sunda lamun ka Jakarta suka memalukan. Walaupun udah jadi elit politik, jadi praktisi hukum, jadi miliuner, jadi selebritis, orang Sunda lamun ka Jakarta sok nyerakeun. Orang Sunda, Pak, lamun ka Jakarta sok mamawa penyakit. Oh, penyakit mah. Saya mah ini mah ya begitu mah. Ayo siapa mah dibawa. Tapi aing sok kesel oke ke orang Sunda. Orang Sunda teh penyakitnya satu, Pak, belagu, sok tahu. Kadang-kadang nini teu bisa bahasa Indonesia sok maksakeun. Bener, Pak, tetangga aing aya nini gogorowokan ke orang Jakarta panggerakeun. Hei, jangan main ke sana. Di sana jalannya leur. Kira aku ya bahasa Indonesia leur. Mohon maaf, Pak, saya asli orang Cimande. Tadi Kang Haji Jaki nanya, Ustaz asli Cimande, saya 8 turunan Cimande, Pak. Saya kelahiran Cimande, ibu saya melahirkan saya di Cimande. Tolong catat, Cimande itu terkenal dengan bela diri pencaksilat. Dan menurut Kementerian Pariwisata tahun 2011 menyatakan, pencaksilat tertua di dunia, di Indonesia, pencaksilat tertua di dunia itu adalah pencaksilat Cimande. Dan Cimande itu terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Jadi urusan potong tulang ke Cimande. Cimande punya minyak Cimande. Tadi saya dijaki, saya kasih kenang-kenangan minyak asli Cimande. Urusan patah tulang Cimande, Pak. Keluarga besar saya bukan keluarga ulama, tapi keluarga besar ahli patah tulang. Kakek saya punya rumah sakit besar, pasiennya banyak, ahli patah tulang. Bapak saya ahli patah tulang. Uak dan paman saya ahli patah tulang. Adik dan kakak saya ahli patah tulang. Semuanya ahli patah tulang. Kan aing betul bisa. Aing ahli patah hati. Nah, giliran randa dini nyeri ke aing bagian anak. Patah hati. Itu kadang-kadang sehari, Pak, ada 1000 pasien yang datang. Itu kadang-kadang sok kayak pasien di Jakarta, orang tua saya kan udah sepuh, udah hampir 70 tahun. Kadang-kadang ngomong Sundana sok kayak suri. Datang pasien, kata bapak saya, ayo silakan nangkuban. Ya pasien bingung, naon nangkuban. Kata saya tengkurak, nah, tengkurak. Kata pasien ngaliat deh, mau diapain saya Pak Haji? Kata bapak saya, ya mau saya derak-dekin. Kata bahasa Indonesia derak-dekin. Bisa jangan dina kamu Sunda, derak-dekin. Eta hebat bahasa Sunda. Saya tanya, negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa? Jawab yang kompak, Indo. Negara mana yang punya pedoman Bhinneka Tunggal Ika? Indo. Negara mana yang punya Pancasila? Indo. Negara mana yang tanahnya subur? Negara mana tanahnya makmur? Aing nanya di Indonesia melak naon teu jadi kabeh aya. Sawu aya? Pisang. Eta kene sejujung pisang teh. Kadu aya. Kadu aya. Nangka. Rambutan. Jengkol. Petoy. Dangdur. Nepi ka dangdur aya. Aing bolak-balik ke Mekah, di Mekah yang dangdur teu paham. Saudi Arabia beunghar dangdur ge Indonesia dangdur aya. Jawab yang kompak, dangdur aya. Di Kendal dangdur aya. Ai dangdur ngeunah dikulub, ngeunah digoreng. Didahakan. Dikulub digoreng ku sia teh didahar. Aneh-aneh wae sia teh nya. Ada yang ngomong, Pak Ustad, korma yang gajah enggak ada. Kata siapa? Kabupaten Bogor di Dayeuh Jonggol 2 hektar kebun korma berbuah.
Majalengka 8,6 hektar kebun kurma berbuah, Kalimantan Barat 10,7 hektar kebun kurma berbuah, di Pasuruan aya kebun kurma 2 hektar, asupna mayar 80.000 bisa matikan kurma na tanggana 2 hektar kebun kurma berbuah. Aing nanya di Indonesia naon dulu? Naon dulu? Ontak tinggal di kusen Taman Safari. Di Ganesha Taman Safari nya. Di kebun binatang buat si ontak. Apa yang enggak ada? Nabi Kuslus teriak-teriak dalam lagunya, kata Kuslus, orang bilang tanah kita tanah surga. Aing bingung piraku di surga hakan raskin. Betul. Gara-gara raskin penyakit enak aneh-aneh Pak. Liur aing mikiran penyakit. Penyakit enak liur. Getih naik sakit tarajean. Kata kumaha mun kita aya tangga. Darah. Jawab yang jujur orang Kendal. Ayeuna boga darah tinggi. Ayeuna boga darah tinggi. Tenang, jangan khawatir. Untung Kang Haji Jaki ngundang aing. Saya kasih tahu, sekarang ilmuwan sudah menemukan obat darah tinggi yang mujarab. Ternyata obat darah tinggi teu kudu ka puskesmas, teu kudu ka rumah sakit. Obat darah tinggi minyak keletik, minyak sayur. Tapi tong meuli di Indomaret di Alfamart bisa mengandung kimia. Loba tangka kelapa, cokotan kelapa kolot jadikeun minyak. Isuk sasendok, lawar sasendok, penting sare sasendok. Nu boga penyakit darah tinggi nginum minyak sayur sapoe 3 sendok. Insyaallah getih moal naik-naik leueun. Lol. Getih teh arek naik sorot deui. Getih arek naik sorot. Arek kumaha getih teh sorot dan sia minyak letik di hakanan mah gue. Nu boga darah tinggi molotot goblok. Aing ngadengekeun. Tapi tenang-tenang, yang punya darah tinggi jangan dulu malah. Doaul arba'in ka doail wali. Doa 40 orang seperti doanya wali, orang doakan. Mudah-mudahan yang punya penyakit darah tinggi orang Kendal malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Penyakit darah tinggi urat ararasum. Kira dokter ngasaan urat. Asam cikii araramis sinah. Kita menikurahin dokter ngasaan ciki, kencing, diabetes, penyakit gul, aneh Pak. Baheula mah jelema ngadaharan gula, ayeuna mah gula ngadaharan jelema. Eta kayaknya gula balas dendam. Kunaon gula make balas dendam? Ngaran gula sih tara disebut. Nyen kopi padahal make gula, tara nyen kopi gula, nyen kopi. Nyen teh manis padahal kan make gula, tara nyen teh gula, teh manis. Jadi gara-gara ngaran gula disebut gula mamarahan, gula ngadaharan jelema. Makanya orang Kendal nggak mau penyakit gula, ngaran gula disebut sitarik. Neng pangdamelkeun kopi tambahan mate. Tapi enak penyakit Pak, hati-hati ya. Penyakit yang paling berat di seluruh dunia. Ayo 17 sunan kalian. Awas. Sekarang ada penyakit yang paling berat masa dunia. Stroke Pak. Boro-boro stroke sak ember ge beurang. Iya penyakit satu. Kayaknya bentar lagi kayak penyakit satu rontong dia. Naudzubillahimin. Negara kaya kita doakan mudah-mudahan pemimpin bangsa Allah berikan cahaya taufik hidayah. Mudah-mudahan jadi pemimpin yang amanah, pemimpin yang cinta Allah, pemimpin yang cinta Rasul, pemimpin yang cinta umat, pemimpin yang cinta Islam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ini peringatan Maulid tujuannya mau orang cinta ke Nabi, cinta ke Allah, termasuk kepada cinta kepada bangsa dan negara. Hadirin, Rasulullah ini luar biasa. Muhammadun basarun walaysa kal basar. Nabi Muhammad ini manusia, tapi jangan dibandingkan dengan manusia kita. Makanya si kunyuk ngomong sama anak-anak abad ke-20 berjasa mana? Insinyur Soekarno apa Nabi Muhammad? Bangsa ini menghormati Insinyur Soekarno, betul. Bangsa ini mengagungkan Pak Karno, betul. Indonesia ini memuliakan Pak Karno. Kenapa? Karena beliau adalah pahlawan proklamator. Tapi tolong catat, jangan kau sandingkan dengan Nabi kita, jangan kau sandingkan dengan Nabi Muhammad. Jauh tanah ke langit. Pak Karno koral, Nabi Muhammad permata, betul.
Tahun 1955 Pak Karno pernah pergi haji ke tanah suci Mekah, dan beliau ingin ziarah ke makam Rasul didampingi oleh Raja Saud tahun 1955. Saksinya Dr. Soeharto, dokter pribadinya Pak Karno, yang menceritakannya Hak Mutahar, pencipta lagu-lagu kebangsaan. Beliau yang mendampingi. Pak Karno bertanya kepada Raja Saud, "Hei Raja, di mana makamnya baginda Rasul?" Kata Raja Saud, "Itu tos katingali Insinyur Soekarno." Akhirnya waktu itu juga Soekarno buka pangkatnya, dicoplok-coplokkan pangkatnya, sepatunya dibuka, dan beliau datang ke makam Rasul dalam keadaan merangkak. Datang ke Rasul merondang, Pak, sampai Raja Saud bingung. Baru pertama mengantarkan seorang pemimpin negara datang ke masa Rasul merondang, merangkak. Sampai Raja Saud bertanya, "Kenapa Insinyur Soekarno kau datang ke makam Rasul merangkak?" Apa kata Soekarno? "Bagaimana saya ketika lepas jabatan? Bagaimana saya sanggup membawa jabatan? Dan bagaimana saya bisa berdiri sedangkan di hadapan saya adalah pemimpin, bukan pemimpin dunia, tapi pemimpin dunia akhirat." Itu cintanya Bapak Soekarno kepada Rasulullah. Hadirin, cucungik kayaknya lamun Pak Karno hudang jika digebukan pasti Sukmawati. Betul, betul. Nabi kita ini mulia, Bu. 2000 tahun sebelum Allah menciptakan Nabi Adam sudah tercatat namanya di aras Allah. Nama Muhammad bersanding dengan lapan Allah. Setiap ada nama Muhammad pasti bersanding dengan lapan Allah, pencipta alam semesta. Lamun ayat ngaran Pak Soekarno di pinggirna Pak Hatta. Terus jauh-jauh saya dicungit. Jauh betul. Nabi itu khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Nabi Muhammad ini adalah pemimpin para nabi dan rasul, dan yang akan menjadi penutup para nabi. La nabiyya ba'da, tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Titik sampai kalapa. Gede yang titik Nabi Uno protes. Pak, walaupun ke pasar Kemis ke Kendal kayak Ustadz Jamot nangamai nepi ke aspal, kopeana jangkungna 7 meter, jubahna sagede bantruk, korbanna kadeban radial, kitabnya sagede pantok. Catat, kalau dia sudah berani mengaku nabi menurut ajaran Islam, halal darahnya untuk dibunuh oleh umat Islam. La nabiyya ba'da, tidak ada di nabi setelah Nabi Muhammad. Makanya orang Kendal kudu bangga boga polisi Indonesia. Kenapa? Polisi kita ini hebat, Pak. Polisi nupang wani-wanina salam dunia hanya satu, polisi Indonesia. Catat, polisi yang paling berani di seluruh dunia dengan ukur polisi Indonesia. Buktinya tuh di Jakarta malaikat Jibril ditewak. Saha nu wanina malaikat Jibril? Polisi Indonesia. Lia Edan perempuan ngaku jadi Nabi Isa, nggak takut ditangkap, jeblosan ke penjara 2,5 tahun. Kalau di penjara lain tobat, kalah naik pangkat jadi malaikat Jibril. Goblok. Setelah jadi malaikat Jibril, polisi Indonesia nggak takut, tangkap, jebloskan ke penjara. Tuh di Bogor polisinya wararani, Pak. Nabi ditewak. Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakok ke Tarabenang, ngaku jadi nabi, tangkap oleh polisi, jebloskan ke penjara. Yang paling hebat polisi di Garut. Polisinya nekat-nekat, Pak, di Garut. Paling berani, nggak tanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Di Garut aya nu ngaku jadi Allah, ngarana Mahmudin, rokona gunang garam-garam. Ya Allah, rokok gadang-gadang. Jika ada elit seetik sama Malboro atuh. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku Tuhan tangkap, jebloskan ke dalam penjara. Setahun kamari anu ngaku deui nabi di Depok ngaranna Cecep, ditulis pakai bahasa Arab hese. Kita bayang aing lamun boga nabi Cecep, aduh sholawatna ge teu geunah. Sallallahu ala Cecep. Ngaji senggay. Polisi Indonesia nggak takut, tangkap, jebloskan ke penjara. Polisi yang paling berani di seluruh dunia hanya satu, polisi Indonesia. Tapi tolong catat, polisi nupang jujur-jujur nasi Indonesia manukur 2. Jadi polisi nu jujur di Indonesia
nganukur dua hiji patung polisi, dua polisi tidur. Si eta nu jujur. Digeleng ge heeh ya udah udah. Ini Rasulullah ini luar biasa. Sampai Rasulullah dakwah di kota Makkah menyebarkan agama Islam. Beliau dakwahnya bukan seperti saya, datang kali disambut, datang kali dirangkul, datang kali disuguhan. Rasul dakwahnya Pak di Makkah penuh dengan tantangan, penuh dengan cobaan, penuh dengan rintangan. Beliau dakwahnya dianggap penyebar aliran sesat, dianggap nukelo, dianggap tukang sihir, dianggap pembangkang nenek moyang. Rasulullah dakwahnya pernah dilempari kotoran onta, pernah dilempar oge bangkai onta, dan Rasulullah pernah diludahi wajahnya oleh orang kaum kafir Quraisy. Aing umur 40 tahun lebih ka ayeuna, boro-boro menyeduhan menyarekan gitu orang ini. Tapi Rasulullah diludahi, di Taif dakwahnya dibabekan, sampai Zaid bin Sabit bingung di mana darah yang mengalir di wajahnya Rasulullah sampai ke kakinya Rasulullah. Beliau mengatakan, ya Muhammad, sampaikan kepada Allah, hancurkan orang Taif. Malaikat Jibril turun, Muhammad, kalau kau izinkan, aku akan lemparkan ieu gunung di Taif, binasa kabeh orang Taif. Apa kata Rasulullah? Jangan ya Jibril. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sesungguhnya orang-orang Taif itu tidak tahu saya Nabi. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah. Hadirin, sampai titik puncaknya Rasul diancam rek dibunuh. Rasul dikepung rumahnya. Sampai Rasul hijrah ke Madinah. Di Madinah dakwahnya sukses, ribuan manusia masuk agama Islam, sampai Rasul pernah menaklukkan kota Makkah dengan 10.000 pasukan. Dan Rasulullah di usia 63 tahun lebih 4 hari. Jadi Kanjeng Nabi umurnya 63 tahun lebih 4 poe. Umatnya mau lebih eta Pak. Serius. Umur Kanjeng Nabi 63 tahun lebih 4 poe. Umatnya mau lebih eta. Makana awas. Mun penting ayeuna aya nini-nini. Umur nangis genep 33 tahun leuwih 2 poe. Nah. Wah. 2 poe deui. Cicing tong mana-mana. Ma euy. 2 poe. Nini ngadeng-deng. Hanya kaleng hadir ngaji. Umur jadi ngadak 2 poe deui. Mai 2 poe. Pokokna emak 2 poe deui bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui pan ini. Rasulullah usia 63 tahun lebih 4 hari. Rasul menghadap Rabbul Jalil. Rasul menghadap Allah. Tidak ada hari yang paling menyedihkan kecuali wafatnya Rasul. Tidak ada hari yang paling berduka cita kecuali wafatnya baginda Nabi. Dan tidak ada hari banjir air mata di seluruh dunia kecuali waktu meninggalnya Rasulullah. Dan tolong catat orang Kendal, di saat Rasul menghembuskan napas yang terakhir, apa yang beliau wasiatkan kepada malakal maut? Ya malakal maut, perih sakaratul maut, nyeri sakaratul maut, sakit sakaratul maut. Ya malakal maut, tolong jangan kau timpakan sakit sakaratul maut kepada umatku nanti. Tolong sakaratul maut cukup aku yang merasakan pedihnya sakaratul maut. Itu saking cintanya Rasul kepada umat. Orang berdoa, akhirnya Islam menyebar ke seluruh dunia. Islam datang ke Asia, Islam datang ke Indonesia, Islam datang ke Pulau Jawa, Islam datang ke Banten, Islam datang ke Besar Kemis, Islam datang ke orang Kendal, masuk ke dalam hati jamaah semuanya. Mudah-mudahan nepi ka maut urang, tamamu nikmat mautu ala dinil Islam. Urang maut dalam keadaan membawa iman dan Islam. Urang meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Urang meninggal dalam keadaan diridhoi oleh Allah. Dan mudah-mudahan nanti di hari kiamat orang babarengan ke dalam surga bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah, mari kita istighfar sama-sama. Ulah waka aya nu balik lamun can ditutup doa. Ya kadang-kadang gagalna acara mu balikna turun nu hadur barali kabeh. Nu ngadoa kiai terakhir karunya. Ieu na panggung. Nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging, nu tadi mah tulang. Ulang nepi ka tulang dilamotan, daging digegelan, kulit digeregetan. Akhirnya menang sumsum barali. Sumsum itu kan paling enak loh. Doa muhur ibadah. Doa itu adalah sumsumnya ibadah. Jadi ulang ketika ibu sajam, 2 jam, 3 jam tadi nungguan hayang menang berkah. Pak kunaon cicing wae hayang menang rahmat. Kenapa diam terus? Hayang dikabulkeun doa. Kunaon cicing wae
hayang dihampura dosa, Allah rek nunkeun rahmat jeung berkah, Allah rek ngabulkeun doa jeung hampura dosa, masyarakatnya udah bubar duluan. Makanya tong waka bubar lamun can ditutup, jadi acara inti mah tong waka balik lamun can ditutup, awas nu baik diheula dileg-leg curi. Kesel aing kudu diancam wae ya. Siap istighfar, siap. Al-mustaghfiru minaz dzanbi kaman la dzanba lahu. Istighfar dari dosa sama dengan tidak punya dosa. Saya ingin semua yang hadir pada malam hari ini ceramahna para hodei minimal balik video semuanya kayaumi waladatumu, seperti bayi yang baru dilahirkan tanpa dosa. Ingat-ingat dosanya, ingat-ingat semua kelakuannya, ingat-ingat tubuh ilallah taubatan nasuha, taubat ke Allah dengan taubat yang sesungguh-sungguhnya. Al-mautu babun wa kullu nasdahiluha. Mati adalah pintu, kabeh jelema bakal asup kana panto kematian. Tidak ada adalukum la yastaqimuna sa'atan wa la yastakhirun. Datang aja tuh bisa mundur sama itu bisa maju sama. Aina saruri kene, aina senyum kene, aina ngadengkeun ceramah kene. Sang yang balik diri jam 2 orang diriung-riung ku tetangga. Jam 2 orang dimandikan ku tetangga. Jam 2 orang diboehan ku tetangga. Subuh disolatan ku tetangga. Isuk dan isuk-isuk dikuburkeun ku tetangga. Tetangga bisa jadi ngomong, "Penting hadir kene ceramah." Malam hari ini sudah meninggal dunia, dan itu mungkin terjadi. Oh, mengajamin umur kurang lebih kita isu. Yuk kita istighfar semua. Lalu ini istighfar mah dosa kita diampunkan. Istighfar kita dihadiri para Rasulullah dan malaikat Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Keluarkan suaranya, istighfar. Maulid Nabi nu jadi buktina dosa hambamu hoyong dihampura di kampung Kendal nu jadi saksina tobat hambamu hoyong diterima, jauhkan hambamu dari azab neraka. Istighfar. Angkat pandangan sadayana ngadong apa barengan. Robbi zidni stajib doana ya Rob wa wafiqni amalan makbula. Robbi habli rizqan wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Istighfar. Istighfar. Alhamdulillah. Hadirin, ayo angkat tangan, kurang adu apa barengan.
Saya yakin malam hari ini orang kedatangan Rasulullah, amin. Kenda dikelilingi oleh miliaran malaikat-malaikat Allah, amin. Doa yang diaminkan malaikat dan Rasul mustahil ditolak Allah. Mudah-mudahan doa petinggi doa yang paling mustajab di antara doa-doa. Abdi yakin di antara orang anu terboga masalah, baik masalah pribadi, masalah ekonomi, masalah hati, masalah keluarga, masalah anak, masalah istri, masalah suami, masalah tetangga, masalah rancangan. Curahkan masalahnya di hadapan Allah hari ini. Di hadapan kita ada malaikat dan Rasul yang mengaminkan doa kita. Saya yakin tempat ini anu boga penyakit dan cager-cager. Yang maha penyembuh bukan dokter, yang maha penyembuh bukan obat, tapi yang maha penyembuh adalah Allah. Penyakit dari Allah menyagerkan dari bekal Allah. Curahkan penyakitnya di hadapan Allah. Dan saya yakin tempat ini anu boga keinginan dan cita-cita. Baik yang ke Mekah, yang benghar, yang loba milik, yang beres masalah. Coba curahkan isi hatinya di hadapan Allah. Curahkan kehayangan di hadapan Allah. Curahkan keinginannya di hadapan Allah. Mudah-mudahan doa malam hari ini balik ke dia, penyakit, masalah, keinginan diselesaikan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tungkulkeun sirah peureuntun panon husukeun hate. Sok jejeritan orang kendal ka Allah. Jejeritan orang kendal ka Allah. Jejeritan orang kendal ka Allah di hadapan malaikat dan Rasul. Bejakeun isi hatena, curahkan isi hatena ku bahasa urang ka Allah. Insya Allah pulang dari sini selesai masalah-masalah orang. Sekali di saat saya menyebutkan lafaz ya Allah, tundukkan kepala, pejamkan mata, usukkan hati, sok bejakan punak-punak nak Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Rasulillah ajmain, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhikal azim sultani. Allahumma ghfirli. Hadirin, mungkin ayat di antara orang lu pernah nyari inung bapak. Ayat di antara orang lu pernah durhaka ke inung bapak. Ayat di antara orang lu pernah menjatuhkan air mata orang tua. Ayat di antara orang lu pernah berkata kotor dan kasar kepada orang tua. Mungkin ayat di antara orang anu pernah durhaka kepada orang tua. Coba ingat-ingat di dorakana, ingat-ingat di kalakuana, ingat-ingat di ucapanana, ingat-ingat di dorakana, ingat-ingat di durhakana. Hadirin, hadirin, ridallah biridal walidaini. Kariduan Allah tergantung kariduan jadi undang bapak. Sarajan penting dia pakai tahajud, barang dia pakai puasa, mau haji tiap tahun, umrah tiap bulan, sodakona miliaran, tapi ngagores hati undang bapak. Demi Allah, 7 pintu surga ditutup ku Allah. Hadirin, hadirin, coba ingat-ingat di dosa kayak bapak. Bayangkan jasa dan perjuangan orang tua. Ingat-ingat di perjuangan dan jasa-jasa orang tua. Simpuri yakin kabeh nu hadir boga mata hati nu pangjero-jerona hati. Saya yakin yang hadir punya mata batin yang paling dalam. Hadirin, coba bayangkan ku hati nu pangjero-jerona hati. Bayangkan di hareupeun urang penting ayeuna keur ngagoler mait inung bapa urang hadir. Iblis jelema ningali mait inung bapa bisa kena seuli. Setan jelema ningali mait inung bapa masih bisa tersenyum. Hati satu jelema lamun ningali mait inung bapa masih can kene kusu ngadoa. Tingali hadirin, di hareupeun urang inung bapa diselimuti kain kapan yang putih. Bayangkeun leungeun urang nu belah katuh mukakeun boeh nu nutupan inung urang. Buka. Tingali wajah ibu urang. Tatap wajahnya. Ayeuna keur peureum yang harapan Allah tanpa dosa. 8 bulan ngandung, 2 tahun bela anjing hirup pae jeung hirup ngaluarkeun urang, 2 tahun nyusuan urang gering diubaran, urang lapar dihuapan, diajarkeun dahar, diajarkeun berjalan, urang labuh lain dicarekan tapi ditangkep, dicium karena nya anak indung ka urang. Tapi nepi ka urang dewasa ayeuna boro-boro ngaumrohkeun, boro-boro ngahajikeun. Nyen ibu tersenyum aja kita nggak sanggup. Kumaha lamun nepi ka maut na irung urang can pernah nangkep, bersujud, bersimpu memohon ampunan dengan dosa yang pernah kita lakukan. Hadirin, tingali di sabelahna aya mait bapa urang. Pindahkeun leungeunna mukakeun boeh nu nutupan bapa urang. Tatap wajah aya. Tingali pamun teu bapa.
Kurang kadang-kadang deket kena ka indung daripada ka bapak. Padahal barang penting dipikirkan ku bapak nganu anak. Anak jeung anak. Tapi sementara anak kalah nipu, ngabohongan, ngariweukeun, ngabebani, nepi ka kaluaran cai kesan jeung cai panon bapak gara-gara mikiran anak. Kumaha lamun nepi ka maotna. Kita belum pernah memeluk ayah, mendekap ayah. Hadirin, waktu na ayeuna rek minta hampura ka indung bapak. Biarkan Rasul menyaksikan, malaikat menyaksikan. Bayangkeun dina hate, penting ayeuna urang keur nangkep mayit indung bapak urang, cium minta hampura ka Allah. Mudah-mudahan dengan membayangkan memeluk jenazah kedua orang tua, memohon ampunan, dosa orang dihapus ke Allah Subhanahu wa taala. Tangkep cium, tangkep cium. Ucapkan doa dalam hati. Mungkin doa penting ieu nu bakal ngancurkeun dosa-dosa urang ka indung bapak. Allahumma ighfirli. Junubi wali daya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, syafaatin nabi, bi barakati maulidin nabi, hasil maqasidana ya Allah. Curahkeun isi hatena hadirin, kaluarkeun unek-unek ka Allah hadirin. Boga penyakit bejakeun, boga masalah bejakeun, boga cita-cita bejakeun, boga dosa bejakeun ka Allah. Mudah-mudahan Allah ngahadirkeun indung bapak urang penting ayeuna. Nangtung hareupeun urang bari ngangkatkeun pandangan, menjatuhkan air mata mengucapkeun amin, amin. Karena bunga ningali anakna bisa ngadoa husu hareupeun Allah. Ya Allah. Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan Fatihah sing khusus indung bapak urang nu aya keneh panjang umur.